Λέξιο επιστολέ Βεάτη Παύλη Αποστολή Ανδρομανός. Φράτρες φιέντες quia ώρα εστ γιαμνος δε σόμνος ουργέρε. Νούνκ εν ιμπροπιόρ εστ νοστρα σαλούς, quam cum credidimus. Nox precessi dies autem apropinquavit. Abiciamus ergo opera tenebrarum, et induamur arma lucis. Sic ut in die honeste ambulemus, non in commessationibus et ebrietatibus, non incubilibus et impudicitiis, non in contenzione et emulatione, sed in duimini Dominum Iesum Christum. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo, sequentia sancti evangelii, secundum Luca. Gloria tibi, Domine. In illo tempore, dixit Iesus discipulis subis, erunt signa in sole et luna et stelli, et in terris pressura gentium preconfusione sonitus maris et fluctum, et arescentibus hominibus pretimore et expectatione, quae superveniet universo orbi, nam virtutes celorum movebuntum. Et tunc videbunt filium hominis venientem in nube, cum potestate magna et majestate. His autem fieri incipientibus, respicite et levate capita vestra, quoniam apropinquat redemptio vestra. Et dixit illi similitudinem, videte ficulniam et omnes arbores, cum producunt iam exe fructum, scitis quoniam prope est estas. Ita et vos cum videritis hec fieri, scito de quoniam prope est regnum Dei. Amen digo vobis, quia non preteribi generatio hec, done omnia fiat. Celum et terra transibum, verba autem mea non transibum.